Alright guys, welcome back to the channel. जोंनि माखासे बिटिआरनि पलिटिकल पार्टिफ्रा माखासे गेरेन्टि एबा रादाय लानानै फैदों। आंहा मोननैसो कुइसन दङ। जोंनि ट्राइबेल बेल्ट एन्ड ब्लकनि सिङाव थानाय हाफोरखौ रैखाथि होगोन होननानै बिथांमोना मानो रादाय होनो हायाखै? मानो गेरेन्टि होनो हायाखै? जोंनि ट्राइबेल बेल्ट एन्ड ब्लकनि सिङाव हाबसोनानै थानाय आनअथराइज सुबुंफोरखौ हरगोन होननानै बिथांमोना मानो गेरेन्टि होनो हायाखै? मानो रादाय होनो हायाखै? गिदोंसो नामा? सोरखौ गिदों? ना इलेक्शनाव जेनजानो गिदों? बेबायदि रादायखौ होयोबा इलेक्शनाव भट मोननाय नङा साननानै बिथांमोनहा बे रादायखौ होनो हायाखै नामा? 2019 निफ्रायनो गुवाहाटी हाइकर्टनिफ्राय अर्डार हरनाय होखारनांगौ होननानै अर्डार हरनायखौ दिनैसिम मानो मावफुंनो हायाखै? बेनि थाखाय दायनिगिरिया सोर? Okay, forget about that. Now, coming back to guarantees. These are basically election guarantees, right? So, आं मोननैसो रादाय लानानै फैदों, मोननै पार्टिनि मोननैसो रादाय। आं बिथांमोनखौ बुंनो सानदों, बिथांमोना माने एजुकेशन एबा सोलोंथाइनि सायाव मानो मोनसेबो रादाय लाबोनो हायाखै? बिथांमोननि रादाया बेसिकलि बेस्ड अन मेटेरियलिस्टिक रादाय, रां होनायनि, फैसा होनायनि, मेटेरियलफोर होनायनि, जेरै 3,000 रुपिस पर monthनि रादाय, 200 crore रादाय, 5,000 crore रादाय, गासिबो मेटेरियलिस्टिक, फैसा, only money, right? जोंनि गामिनि लवार प्राइमारि स्कुलफोरा बांसिनानो इनफ्रास्ट्राक्चाराव मोजां नङा। बेनि सोमोन्दै बिथांमोना मानो रादाय होनो हायाखै? Why there is no guarantee for those schools? बेफोर स्कुलफोरनि इनफ्रास्ट्राक्चार, स्कुल न'फोरखौ मोजां खालामगोन, लामाफोरखौ मोजां खालामहोनो होगोन होननानै बिथांमोना मानो रादाय होनो हायाखै? These are actually very critical, fundamental, primary requirement issues. आंनि बादिबा बेफोरसो बिथांमोननि प्राइमारि गेरेन्टि जानांगौ। दा बिथांमोन होननाय गासिबो रादायानो आंनि बादिबा these are secondary रादाय, secondary guarantees. Let us begin our discussion with UPPL नि स्किमखौ लानानै डिस्कासनखौ स्टार्ट खालामनाय जानोसै। बिथांमोना 3 August 2025 आव, that means इलेक्शननि आगोल डिक्लेयार खालामदों, मोनसे पब्लिश खालामदों, मोनसे स्किम लाबोदों, just before the election, right? So it is linked to election campaign. बिथांमोननि स्किमानो जाहैदों Bodoland Household Income Guarantee Scheme 2025. Alright. Monthly rupees 3,000. दान मोनसेयाव 3,000 रां होगोन होननानै बुंदों। Who will get this money? सोर मोनगोन? जायफोरनाखि न'खरनि इनकामा, बोसोरसेनि इनकामा 1.8 लाखनि खमाव दङ। That means 1,80,000 रांनि खम जायोबा, बोसोरनि इनकामा खम जायोबा, बे न'खरा बे स्किमखौ मोननो हागोन। They are eligible for this scheme होननानै बुंदों। स्किमखौ सोरनो होगोन? न'खरनि बयनिख्रुइबो देरसिन आइजोनो होनाय जागोन। Only one person in one family. Alright. So बिथांमोननि टारगेटआ बेसेबां? 10 lakhs households, माने 10 लाख न'खर, a big number. जोंहा दिनै बिटिआरआव बेसेबां पपुलेसन दङ? Around 35-36 lakhs. Let's say 40 lakhs. So 10 lakhs of 40 lakhs means 25% of the population of BTR. बिथांमोना 25% बे स्किमखौ होगोन. It's a huge number actually. Now, what is the total budget of this scheme? Estimated number 5,000 crore. बिथांमोना लिरदों दे, आं बुंनाय बाथ्रा नङा, आं केलकुलेट खालामाखै, बे बिथांमोननि पाब्लिश खालामनायाव लिरनाय बाथ्रासो। 5,000 crore.
So I have a problem here. Mane, BTC ni annual budget 2025-26 ni annual budget it is only 4,119.12 crores. Number 5,000 atau budget ni baru bangsin boxi. So they cannot actually run the scheme within the budget. Budget jeng be scheme ko run kaya, salai kaya. Tama kalam nangan, loan lanangan. You have to get this 5,000 crore by taking loan. Budget ni bangsin nanggo be scheme ko salai ni ba. That is the catch. Engkau bitamungko ang bunga bitamuna basic scheme ko run salai ni haya. Salai ni hakatara. So, unawai bitamuna sanpinding janago on 8 September 2025 bitamuna arm scheme. Ikunis salai din kama basic scheme kunis salai din. 3,000 rupees per month, that is okay. That is matching, not high. Household numbers, agar 10 lakh now it has become only 1 lakh. 1 lakh again. 1 lakh no corner again. Maybe a revised scheme of it publish kalamni. So this is doable. It is around 360 crore annual budget. 360 crore. So this is quite doable. You can do this with the budget. Budgeting is around a big scheme ko kalam hagan nani ang sana. Yung tanga masane comment section of nani hote. We'll move on to BPF ni scheme. BPF ni scheme ko junga. This is how it. BPF राजखान्थि हान्जायाबो मोनसे guarantee दङ बिथांमोना बे guaranteeखौ फोसावदोंमोन 23 June 2025 आव नै दाख्लैसो अनलाइन नम्बर 1 आइटेमाव दङ land patta allotment for our people जोंनि सुबुंफोरनो हा patta होनाय yeah this is duty of the government. This cannot be a guarantee. दानि सरकार UPPL सरकाराबोथ' land patta होगासिनो दं. So this cannot be an item of guarantees. This you have to do. That is your responsibility. Government responsibility be. Why this is a guarantee? I don't agree with that. Number 2, 100 crore annual fund for employed youths. जाय लाइमोनफोरा साख्रि गैया unemployed बिथांमोननो फैसा होनो नागिरदों. So there is a fund of 100 crore. 100 crore fund allocate खालामनो नागिरदों बिथांमोना. Unemployed youths. You know what is the unemployment status of Assam? बिथाङा मिथिगौ नामा? नै दाख्लैसो पार्लियामेन्टआव बुंनाय बायदिबा आसामनि unemployment status is 54% between 15 to 19 years. लाइमोनफोरनि गेजेराव 54% आनो unemployed साख्रि गैयै. It's a huge number. It's a very, very huge number. So this 100 crore is not actually going to solve the unemployment within the BTR. If you want to eradicate unemployment issues, we have to do something else. Correct? We all know about this. बिथांमोनाबो मिथिगौ होमबाबो बे स्किमखौ बिथांमोना लाबोदों. All right, we'll move on. Next दङ 40 crore annual fund for women empowerment. All right. Here's a third. Fourth दङ 50 crore annual fund for the economically weaker section. जायफ्रा economically weak, गोख्रों नङा बिथांमोननोबो. This is basically targeting garib family को target खालामदों. So 50 crore annual fund. So that is okay. Fifth of 10 crore annual fund for our respected senior citizens. Is this really required? Okay, let us take it. It is just 10 crore. So overall guarantee 200 crore.
200 crore ni guarantee bitamuna propose kalamdeng. So this 200 crore within the budget, it is doable. We guarantee go actually mapuna high. All right, guys. Dani seliwe tanay sarkar, UPPL sarkara makase mojang scheme mission lanani piding. Let me take some names. Number one ado Dr. Bashiram Boro Scholarship. Excellent one. Number two, I would say Bodoland Youth Employment Mission. Number three of them was UN Brahmo Super 50 Mission. It's a good one. Are ang favorite mention जाहैदों Bodoland Pig Mission. दा नोंथाङा बे political partyफोरनि गभर्नमेन्टफोरनि मिशन स्किमखौ मा सानो? इलेक्शननि आगोल गेरेन्टि होनायफोरखौ नोंथाङा मा सानो? नोंथाङा मा सानो बियो मोनसे भट बैंक डेभेलपमेन्टनि थाखायसो नामा? ना बियो मोनसे रायजोफोरखौ गोजोन होनायनि मोनसे लामा नामा? ना बियो मोनसे डेभेलपमेन्टनि लामा? कमेन्ट सेक्सनाव लिरनानै हरदो. So that's all for today. I'll see you in the next video. Until then, take care. Thanks for watching. Bye.